إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وأهل الكرام وأصحابه العظام شهود الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله لا يصرف سوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وقال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبو لك بنعمتك علي وأبو بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إنا نسألك بنور وجه الله العظيم الذي ملأ أركان عرش الله العظيم وقامت به عوالم الله العظيم أن تصلي على مولانا محمد ذي القدر العظيم وعلى آل نبي الله العظيم بقدر عظمة ذات الله العظيم في كل لمحة ونفس عدد ما في علم الله العظيم صلاة دائمة بدوام الله العظيم تعظيما لحقك يا مولانا يا محمد يا ذا الخلق العظيم. وسلم عليه وعلى آله مثل ذلك واجمع بيني وبينه كما جمعت بين الروح والنفس ظاهرا وباطنا يقظة ومناما. واجعله يا ربي روحا لذاتي من جميع الوجوه في الدنيا قبل الآخرة يا عظيم. وصلى الله على خير خلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. Ya hormati lagi dikasihi, ya berusaha tuan pengerusi masjid Qaryah Kampung Paya serta barisan ahli jata kuasa masjid, pegawai masjid Al-Fadil, tuan-tuan imam, tuan Bilal, tuan Siak, tuan Mudahri, tuan-tuan dan puan-puan muslimin muslimat, mukminin dan mukminat, hadirin hadirat sila jemaah rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kita sama-sama rafakkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan lipat izinnya serta inayahnya dari ayahnya, maka kita sebagai hamba Allah dipilih oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada malam ini berada di rumah Allah Subhanahu Wa Taala, berada dalam rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala di taman-taman syurga Allah Subhanahu Wa Taala ini. Semoga kita mendapat barakah rahmat
dan diberi ganjaran pahala yang begitu banyak oleh Allah Subhanahu Taala. Maka jadikanlah masjid ini adalah orang kata rumah, rumah nombor satu kita lah di atas dunia ni. Yang pentingnya ialah menjaga kehormatan dan kesucian masjid sebagai rumah Allah Subhanahu Wa Taala. Maka kata ulama, jangan kita buat perkara-perkara yang lara seperti mana bersembang-sembang kosong tentang dunia, berkata-kata yang tidak elok dalam masjid. Mana ini rumah Allah, ini bukan rumah kita. Kalau rumah kita tak apa, rumah Allah, tempat orang beribadat. Bila masuk masjid, kita berzikir, kita baca Quran, kita solat sunat tahiyatul masjid. Mana memberi penghormatan, kita kata tahiyatul masjid, tahiyatan, tahiyatan wa salam. Maknanya penghormatan. Sesuai dengan sabda Nabi SAW, riwayat Bukhari Muslim. Maksudnya, apabila masuk ke masjid, kata Nabi, sebelum kamu duduk, maka tunaikanlah solat sunat tahiyatul masjid, dua rakaat. Pasal apa? Pasal memberi penghormatan. Kerana ini rumah Allah. Kalau ada orang yang tak semayang, bagi salam. Gitu. Maka sunat sebelum duduk. Walaupun majlis ilmu berlangsung, maka boleh kita solat sunat tahiyatul masjid. Dan ada lagi pendapat mengatakan subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar 4 kali, maka duduk mengganti sunat tahiyatul masjid. Ini khilaf ulama. Alhamdulillah, banyak fadilat-fadilatnya, insyaAllah. Jadi orang yang datang awal, lagi besar fadilat dia sebelum azan. Orang yang datang lepas azan kurang sikit. Dan peringatan bersamalah bagi Tutup Bilal lah. Sebab saya pernah tegur ada satu surau, dia azan, dia tak ada terjek. Kita belajar ilmu fiqh, ilmu fiqh, bila tak ada terjek, luput fadilat azan. Soh azan tu luput fadilat dia. Kata guru saya belajar kampung tu, kalau kita tak dengar waktu orang azan tak terjek, mana tak sunat jawab. Apa mana terjek? Terjek mana kembali, mana kita kembali mengucap dua kalimah syahadah secara perlahan apabila kita nak melakukan asyhadu alla ilaha illallah tu. Contoh Allahu akbar, Allahu akbar, kan, dua kali. Allahu akbar, Allahu akbar, dua kali. Sebelum lawan asyhadu alla ilaha illallah tu, terjek mana mengucap, kita mengucap dulu, nak mengajak orang mengucap, kita terjek mana kembali. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu alla ilaha illallah. Lepas tu kuat, asyhadu alla ilaha illallah, dua kali kuat. Lepas tu asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dua kali. Barulah asyhadu anna, baru dapat fadil azan. Kalau tak ada terjek. Sebab tu saya pernah menjadi hakim pertandingan azan, kafa, tak ada terjek, walaupun suara sedap, saya tak bagi menang. Dia kata pasal apa? Ayah dia ustaz komplain, sebab dia tak ada terjek. Sama, hakim azan rekrut sama, pusat latihan rekrut, tak ada terjek, memang markah bawah. Sebab tak ada, tak, luput padilah azan. Itu bagi Tok Bilal lah. Bila azan, apabila bila azan, bilalah komat. Jangan orang lain komat, makruh orang lain komat. Kecuali bila sakit perut ataupun dia minta izin nak komat, baru boleh menjaga hati Bilal. Itu adab. Dan apabila sudah ikomat, maka kita yang makmum tadi makruh. Makruh lagi bercakap-cakap. Yang ketika apabila selesai bila komat, siapa bercakap? Imam sunat bercakap, iaitu membetulkan saf. Dalam kitab fiqh Syafi'i ini sebut, dalam kitab imam dan makmum, mana imam tadi sunat mengadap makmum sebelum takbiratul ihram, memberi peringatan betulkan saf. Setelah imam puas hati, makmum tadi betulkan saf. Kalau bukan PKP, rapatkan saf lah. Barulah imam tadi kembali menghadap kiblat, barulah dia takbir. Ini dalam bab solat berjemaah. Jadi yang membetulkan saf ketika itu, yang memberi peringatan saf, itu imam, bukan Bilal. Setengah-setengah tu tempat tu Bilal betulkan saf, tak payah. Membetulkan saf tu imam, bukan tu Bilal. Jadi kita jadi patient, adab. Masalah terikut-ikut. Sebab tu kita kena ada ilmu, tuan-tuan.
Okey, satu lagi nak beri peringatan, masa bila? Masa bila kita nak bangun, nak bangun bila komat ni? Kalau kita tengok macam-macam, bila tengok komat bangun, ada yang tekor komat salah baru bangun, ada yang habis baru bangun bila? Menurut kita Imam Syafi'i, bagi orang yang uzur yang lambat bangun, maka dia bangun ketika mana qomati salah. Kalau kita yang tak uzur, yang cepat bangun, bila-bila habis qomat, la ilaha illallah, baca doa baru bangun. Itu sebenarnya boleh rujuk dalam kitab Al-Qawlutam fi Akam Al-Imam Wal-Ma'mum, kitab fi Syafi'i. Saya ada kitab tu. Jadi itu antara untuk perbaikilah, perbaiki supaya kita, orang kata, beramal ni didasarkan ilmu, bertambah amal kita, bertambah barakah, bertambah pahala. Kita tak nak jadi amal kita ni tanpa ilmu, kosong dan tidak mengikuti sunnah, jadi sia-sialah. Lepas tu kata ulama, ilmu yang perlu nak amalkan, amalan yang perlu kita nak amalkan pasti didasari ilmu. Kalau kita tidak ada ilmu, mai ikut-ikut ya pak turuknya ke, tidak dikira. Walaupun amalan kita tu betul, sebab betul kita tu, sebab betul kita ikut-ikutan pak turuk je. Bukan didasari dengan ilmu yang kita belajar, berguru, berkitab. Ha, ini penting ilmu. Tanya Syekh Zainal Asri dalam kuliah. Baik, itu yang pertama mukaddimah. Yang kedua, saya mengesyorkanlah sebagaimana pesan guru-guru, syekh-syekh tarekat, mana selepas solat kita amalkanlah selawat azimiyah sekali, itu saham akhirat kita. Masa saya baca tadi, Allahumma inni as'aluka min nuri wajhillahil azim, tu selawat azimiyah. Kalau orang nak mati lepas sembahyang tu, nak doa kat dia tiga kali baca, ataupun di kubur baca, hadiahkan tiga kali selawat azimiyah. Besar fadilah dia. Okay. Yang keduanya, banyak masjid dan surau saya mesyuarkan, menganjurkan ataupun beri cadangan supaya membaca surah Al-Mulk. Surah Al-Mulk sebelum kita balik. Saya tengok tempat saya mengajar tu, surah Taman Intan Perdana dah amal, tapi dia putus stek lah. Surah Al-Mulk tu putus stek. Bagi saya, tak perlu kita putus stek. Kita baca kitab, kita ambil Quran tu kita lagi berkah. Kita baca handphone, kat handphone tak berkah, kita baca. Kecuali orang hafal, kita ambil mushaf tu kita baca, itu berkah. Kalau putus step, kurang. Kita baca Quran. Mana Nabi sebut, saya ingat Quran, pegang Quran tu berkah. Mushaf sebut angkat. Kita cium Al-Mulk sebelum balik. 30 ayat. 30 ayat, 10 minit siap. Kenapa? Surah Al-Mulk ni maknanya Al-Mulk kerajaan, maknanya surah Makiyah. Ayat 30 ayat, maknanya kerajaan. Jadi kita katakan surah ini sebut juga dengan At-Tabarruk, At-Tabarruk yang bererti maha suci. Jadi antara fadilatnya ialah memberi keamanan dan keselamatan kita yang membacanya, kerana Al-Mulk ni menyelamatkan kita dan pendinding diri kita daripada seksa kubur. Jadi banyaklah fadilatnya. Dan ada juga ulama nyatakan surah Al-Mulk ni hendaklah dibaca secara istiqamah dengan menjadikan bacaan amalan ini, membacanya amalan kehidupan seharian dalam amal kita. Ulama berkata sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak akan beradu melainkan, mana tidak akan beradu, mana tidurlah rehat. Tidak akan beradu melainkan setelah membaca surah As-Sajdah dan Al-Mulk. Jadi surah As-Sajdah, Nabi sebut, ulama sebut Nabi tak pejam mata, tak tidur, tak rehat, tak beradu, sehingga mana Nabi tak selesai baca Al-Mulk dan surah As-Sajdah. Alif Lam Mim As-Sajdah, ataupun diikuti dengan Al-Ata' al-Insan. Jadi insyaAllah kita sama-sama amalkanlah. Banyak lagi fadilat dia. Saya tak nak makan masa sebab kita nak baca kitab. Jadi amalkanlah. Boleh baca dengan selepas balik baca. Ataupun mungkin kalau kita balik rumah, kita tak sempat baca. Balik rumah dengan anaknya, dengan cucunya, dengan balik rumah ada nasi goreng, mi goreng, lupa Al-Mulk lah. Contoh. Tapi kalau orang istiqomah, dia baca di rumah. Tapi kita membudayakan di masjid. Ramai-ramai lagi bagus. Al-Mulk. 30 ayat, 10 minit. 10 minit, 15 minit. Baca elok-elok dengan tajwid. InsyaAllah kalau kita amat istiqomah, kita boleh hafal.
بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت bila kita baca selain boleh hafal dia mari dalam kepala otak kita ayat Al-Quran gitu eh? Baik insyaallah eh? Banyak lagi fadilah dia dibaca surau saya Taman Desa Rusa pun dah buat surau Sunggala Harta Mah pun ada dah buat eh? Banyak lagi insyaallah semoga kita mendapat berkah dengan membudayakan baca Al-Quran itu boleh melembutkan hati kita boleh memberi makan rohani kita ya? Baik dan itulah janji banyak ulama sebut Habib sebut banyak ulama-ulama sebut jangan tinggal penat macam mana pun sebelum tidur jangan tinggal baca Al-Mulk ha, sebab apa? Dijamin Al-Mulk ini adalah perisai benteng daripada neraka Allah SWT dan juga benteng daripada azab kubur ya? Ha, baik muka surat 114 114 ha? Ha, iaitu perenggan yang kedua tu Al-Qamah betul ya okey semoga Allah memberkati guru-guru kita qala musannifu wa nafa'ana bi ulumihi fid dari amin bismillahirrahmanirrahim Al-Qamah dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu berkata ini masih apa tuan-tuan masih lagi bab taubat eh masih lagi bab taubat. Dia kata apa? Seorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Ya Rasulullah, saya tadi telah berjumpa dengan seorang wanita dalam kebun. Maka saya peluk dan saya berbuat padanya segala sesuatu hanya tidak saya zina." Peluklah, maknanya buat. Cuma tak zina aja. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam diam sejenak kemudian turunlah ayat. Ha, wahyu turun. Okey. Ayat bunyi a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa aqimis salata tarafayn nahar wa zulafan minal lail. Innal hasanati yuzhibna as-sayyi'at. Zalika zikra lizzakirin. Sadaqallahul azim. Surah Hud ayat 114. Maksudnya tegakkan sembahyang pada waktu siang dan malam. Yaitu zuhur, asar dan maghrib, isyak. Sesungguhnya amalan kebaikan itu dapat menghapus iaitu kesayiat maknanya kejahatan itu dosa. Nah, ini menghapuskan sayiat maknanya kejahatan dosa. Ini sebagai peringatan bagi orang yang sedar taubat bagi orang yang bertaubat. Jadi jelas di sini maknanya selain daripada zina tadi, dosa-dosa tadi maknanya boleh gugur dengan solat. Nah, begitu juga dalam hadis lain zina mata. Zina lidah, berkata yang buruk, mata melihat yang keji, yang maksiat, telinga. Boleh juga gugur, boleh juga gugur dosa-dosa itu, dosa kecil itu dengan wudu. Ha, boleh juga dengan wudu. Ha, dan solat. Sekiranya dosa besar, maka perlulah bertaubat. Ha, dengan taubat nasuha. Taubat nasuha maknanya melaksanakan solat sunat taubat berdoa kepada Allah SWT ada syarat-syarat lah kita dah baca solat sunat taubat kan benci maksiat yang kita lakukan dan berazam tidak kembali lagi benci maksiat tu seumpama kita tak suka benci seumpama kita tak suka kita ni dicampurkan ke dalam api itu betul-betul taubat nasuha dan tidak akan kembali lagi dan kita tak menyebutkan lagi tak suka tak gemar lagi maksiat itu. Ha, itu betul-betul taubat nasuha. Dia kata taubat nasuha ni taubat benar-benar lah. Ada orang taubat tapi bukan taubat nasuha. Dia panggil taubat sambil belacan. Tahu taubat sambil belacan? Makan, pedahnya. Aku taubat aku tak makan dah. Esok ada lagi.
Oh, dengan ulamnya sentak lagi, pedah, taubat lagi. Tak jadi itu, tidak panggil taubat tu, dia panggil tahu buat. Beza dengan taubat dengan tahu buat. Itu taubat sambil belajar. Ini taubat sungguh, tinggal sungguh, tak mau dah. Benci dah, tak suka dah. Okey. Itu contoh. Taubat macam tu baru Allah terima. Baru betul-betul Allah terima. Mungkin saya dah sebut gitu kan, tanda-tanda ada empat tanda-tanda orang yang Allah terima taubat. Saya sebut dah gitu kan. Dia berhenti daripada mengumpat, memfitnah, maknanya dia melakukan amal ibadat. Banyak ada empat tanda tu. Tanda yang besar. Mana Allah terima taubat tu. Mana dia selalu melakukan ibadat kepada Allah SWT. Dan juga tanda Allah terima taubat dia tu, seorang hamba tu, dia tidak disukai oleh kawan-kawan yang sejahat dengan dia tu. Orang fasik, orang munafik tak suka kat dia. Sebab apa? Dia dah tinggal dah maksiat tu, dia kembali kepada Allah. Dia jaga semayan. Orang tak suka dah kawan dengan dia, kawan-kawan jahat dia tak suka. Itu tanda-tanda Allah terima taubat dia. Dan yang seterusnya, tanda-tanda Allah terima taubat itu, lagi kita bertobat, lagi kita rasa berdosa, lagi kita rasa berdosa. Itu tanda Allah terima taubat kita. Tapi kalau kita lagi bertobat, lagi bertobat-tobat, rasa Allah dah ampun dah, berhenti taubat. Belum. Sama juga kalau kita menuntut ilmu, kita belajar ilmu, kita rasa alim, berhenti. Itu belum lagi, belum berkat. Dia belum berilmu lagi tu. Dia orang berilmu, berkat ilmu ni, lagi belajar, lagi jahil. Itu betul. Kalau lagi belajar, lagi pandai, itu juga bahaya. Itu bahaya. Itu dia dah terjerat dah. Riak macam-macam tu. Hati-hati ya. Lagi belajar, lagi banyak kitab, lagi ramai murid, lagi banyak tepat, lagi ramai, dia rasa riak, dia kata dia dah pandai. Lagi banyak guru, lagi banyak kitab, dia rasa alim. Ini orang tertipu dengan ilmu. Hati-hati. Patutnya lagi banyak guru, lagi banyak kitab, lagi jahil. Rupanya banyak lagi yang kita tahu. Belajar lagi. Ustaz ni kata gini, guru kata gini. Banyak lagi jahil. Jauh jahil sampai kemati. Itu betul berkat ilmu. Kalau kita belajar, kita rasa alim, rasa pandai, itu ilmu yang belum berkat bagi dia. Allahu Akbar. Dia bahasa kita dengan bahasa Allah terbalik. Hati-hati. Baik. Itu terjerat. Kadang-kadang kita terjerat dengan kita sendiri, bukan dengan orang lain. Riak, takabur, som'ah. Ini rosak amalan kita. Apatah lagi kalau kita ada pula sombong. Sebesar zarah sombong. Allah tak inginkan kita masuk syurga. Allahu Akbar. Na'uzubillah min zalik. Lu tengok kat TV tu kan. Tengok. Tak sekiranya banyak kat TV masjid tu. Entah kita amal tidak, tak tahulah. Tengok aja. Wallah alam. InsyaAllah. Bersangka baik. Kita amal. InsyaAllah. Baik. Maka dipanggil oleh Nabi SAW orang itu dah dibacakan iaitu padanya. Baca ayat ni. Umar, Sayyidina Umar lah tu. Umar radhiyallahu anhu bertanya, "Ya Rasulullah, apakah khusus buat dia sendiri orang tu atau umum buat semua manusia?" Ayat tu untuk orang tadi ke untuk semua sekali? Jawab Nabi SAW, maksudnya bahkan umum buat semua orang. Mana turun wahyu kepada Nabi untuk supaya sampai kepada orang tu. Tapi bila Sayyidina Umar tanya, untuk orang tu ke? Nabi SAW jawab, untuk semua orang. Mana semua sekali lah. Itu maksud tu. Okey. Baik. Jadi di sini jelas kesimpulan pada ayat ni, bermakna dosa-dosa kita tadi, kecuali dosa besar, boleh terhapus, tergugur dengan solat. Faham tak? Dalam hadis banyak, Abu Hurairah, riwayat Bukhari Muslim, dia kata, seorang hamba Allah SWT apabila berwuduk dengan sempurna, gugur dosa-dosanya, keluar dosa-dosa kecil tu, kecelah-celah kuku, lalui kecelah-celah kuku kan. Itu. Dan apabila dia bertakbir, dia semayang, apabila dia rokok, gugur dosa-dosanya, apabila dia sujud, gugur dosa-dosanya, dosa-dosa kecil. Ini solat. Jadi dosa ni buat tak dosa. Mana gugur lah. Okay. Gugur dosa-dosa melalui solat. Dan dalam hadis lain, apabila kita semayang subuh, maka gugur dosa antara isyak dan subuh.
dalam kitab mustiq, dalam kitab Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dalam kitab hadis 40 ada sebut. Apabila seorang hamba Allah SWT semayang subuh, apabila semayang zuhur, maka gugur dosanya antara subuh dan zuhur. Barang siapa yang semayang fardu asar, apabila semayang fardu asar, maka gugur dosanya antara zuhur dan asar. Barang siapa yang semayang maghrib, dosa antara maghrib dan asar tu gugur. Begitulah seterusnya. Jadi Nabi sebut lagi dalam hadis, perumpamaannya orang solat itu apabila dia pergi kebun, dia balik dengan badan yang berpeluh, dia mandi dalam depan rumah dia ada sumur ataupun kolam 5 kali sehari, maka tidak lagilah badannya kotor, melekap debu, maka badannya tak berbusuk. Itulah perumpamaan bagi orang yang melakukan solat 5 waktu, seumpama orang mandi tadi. Faham tak maksudnya? Dosa-dosa tergugur oleh solat. Ok, insyaAllah. Tapi kalau orang tak solat macam mana? Berat tu tak? Tak solat ni musuh Allah, musuh Nabi, musuh umat Islam seluruh, istihar perang dengan Allah. Dan orang yang tak solat, Nabi beritahu, Allah mengatakan orang yang tak solat ni disediakan neraka apa? Saqar. Azab neraka Saqar tu maknanya api dibakar di bawah tapak kaki, menggelegak kepala otak. Allahuakbar. Dan dalam kubur, saya baca dalam kitab Al-Yawakitul Jawahir, dosa orang meninggalkan solat, maka apabila dia ada dalam kubur, digigit oleh ular dan kalajengking. Ada sebut seekor ular, seekor ular yang menggigitnya, membeliknya. Ular itu bernama ular Syuja'ul Aqrab. Boleh baca dalam kitab Al-Yawakitul Jawahir, itu dosa-dosa besar. Apa nama Syekh Abdul Rahman As-Sarani, mengarah kita buku tu Al-Kabair, ya. Hingga mana dia sebut dalam kitab tu, dosa orang tak solat ni nyanya ular tu dengan mata berapinya, kukunya tajam, bisanya ular tu bisa mengazab orang dalam kubur tu. Dalam kitab tu saya baca, hingga mana kalau bisa ular tu, Syuja'ul Aqrab tu, kalau Allah izinkan jatuh atas dunia ini, nescaya hancur dunia ini. Allahu Akbar. Begitulah ancaman dahsyatnya, bisanya ular yang menggigit orang yang tak solat. Tapi ada orang kita baca kitab, ada orang tak tahu je. Sebab dia tak boleh rasa. Dia tak rasa. Dia dalam masuk dalam kubur, dia tahu. Okay? Tapi ada yang insaf. Takut tu tuan. Takut. Kita cakap kat anak kita, jaga solat. Ok? Isyak dah? Boleh azan? Kita sambung sikit lagi. Ok? Kita jawab azan. Allahumma salli ala sayyidina. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
أكبر الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم رب هذه الصلاة القائمة على سيدنا محمد والشرف الدرجة إنك لا تهوى. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا محمد صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله kita sambung sikit lagi ya. Alhamdulillah. Sebelum kita sambung, saya tertarik satu kata-kata ulama ni, wali Allah. Nah, dah meninggal dah, iaitu Syekh Thayyib Al-Makki. Syekh Thayyib Al-Makki rahimahullah taala, dia kata apa? Perbanyakkanlah zikrullah, banyakkan selawat, banyakkan bertaubat. Carilah maqam, dia kata, carilah maqam yang tinggi di sisi Allah SWT. Maqam mana maqam? Maqam ni maknanya tempat yang terpuji, maqam. Dia kata, carilah maqam yang tinggi di sisi Allah SWT. Bukannya cari maqam sisi manusia. Manusia tak pakai, tak pakai. Iaitu apa? Dia kata, dua perkara kena buat. Iaitu memperbanyakkan solat sunat tahajud. Solat sunat tahajud ni selesai masalah, doanya mustajab, menitik-titian sirat seperti kilat menyambar, ada nur pada wajahnya, banyaklah disukai oleh orang, banyak kehebatan ya solat tahajud walaupun dua rakaat sebelum subuh. Eh? Banyakkan tahajud katanya, dan juga istiqamah berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam 1000 kali sehari. Maka dia kata, siapa yang buat dua perkara ni, tahajud dengan selawat 1000 kali sehari ni, mendapat jaminan supaya tidak disentuh api neraka dan mendapat syafaat Nabi di akhirat nanti. Ini janji Allah, ini wahyu disampaikan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selawat yang paling ringkas, sallallahu ala sayyidina Muhammad, itu selawat Jibril, selawat Nabi Khidir. Boleh, itu Syekh Zainul Asri suruh selawat ni. Sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad, sallallahu ala sayyidina Muhammad. Takkan tak boleh 1000 tuan-tuan. Nah, nak cantik lagi istighfar, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim 1000 kali sehari. Okey. Ataupun kalau nak lagi, kata ijazah daripada guru abah guru sekumpul, iaitu fadilat yang besar, iaitu dibaca sebelum azan maghrib. Sebelum azan maghrib baca 10 kali. Iaitu bacaan dia, ya daimal fadli alal bariyah. Ini dia panggil selawat, selawat bariyah. Ya daimal fadli alal bariyah, ya basitul yadaini bil aziyah, ya sahibal mawahibis saysaniyah, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi khairil wara sadiyatan waghfir lana ya zal ghula fi hadhil ashiyah. Ini selawat ni, insyaAllah tuan-tuan. Saya dah tulis tu, nanti saya bagi postek kat tuan-tuan. Maksudnya, wahai yang selalu memberi kurnia pada makhluknya, wahai yang tangannya terbuka dengan pemberiannya, wahai pemilik kurnia yang mulia, sampaikanlah selawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya. Beliau adalah manusia yang terbaik. Ampunilah kami pada petang ini, wahai yang maha mulia. Syarat dia, baca sebelum maghrib, sebelum azan maghrib. Dirujuk kitab, ada kitab dia kata Al-Imad. Ada dalam kitab Al-Imad, dibaca 10 kali ketika pergi maghrib. Fadilat dia apa dia tuan-tuan? Fadilat yang besar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, maksudnya barang siapa yang membaca selawat ini 10 kali, maka Allah mencatatkan baginya 100,000 juta kebaikan. Allahu akbar. 100,000 juta kebaikan. Saya dah tulis, saya dah amal. 100,000 juta, 100 juta kebaikan, dan dileburkan daripada 1,000 bukan 1,000, sejuta keburukan dosa. Diangkat baginya sejuta derajat, dan pada hari kiamat berada dalam naungan kubah Nabi Ibrahim alaihissalam. Allahu akbar. Ni siapa tuan-tuan ni? Siapa dia guru abah sekumpul ni? Abah guru sekumpul ni, wali Allah, seorang wali kutub. Itu Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, keturunan Al-Banjari, Banjarmasin.
wali kutub, mukanya berseri ya. Tuan-tuan nak, nanti saya tulis lah. Baik ya tuan-tuan, hari ni tak sempat. Baik, boleh ya, besar tu, sejuta tuan-tuan, sejuta pahala, sejuta dosa dihapuskan, sejuta darjat diangkat dan berada di naungan kubah, berada dengan kubah Nabi Ibrahim AS di akhirat nanti. Mana dapat naungan tu? Allahu Akbar, besarnya kita amal. Sebab apa? Ulama amal, wali-wali Allah amal, kita amal, ikut wali, tak apa. Okey, boleh sambung sikit lagi. Yunus bin Ubaid dari Hadar Al-Hasan berkata, Nabi SAW bersabda, tiada seorang hamba melainkan dijaga oleh dua malaikat. Nah ni, maknanya kita ni dijaga oleh dua malaikat. Nah, biasa kita tahu malaikat apa? Kanan, kiri. Itu apa? Kiraman katibi. Kiraman katibi ataupun raqib atib. Nah, mencatat pahala dan mencatat dosa. Okay. Itu biasa-biasa senonilah kita tu. Banyak sebenarnya malaikat ni tuan-tuan. Yang ikut kita tu lah selalu ke mana kita pergi catat. Dalam semayang ada macam-macam. Banyak. Baca amin semayang ada. Berada dalam sah semayang. Amin baca doa. Banyak malaikat. Dan malaikat yang di kanan lebih berkuasa, lebih kuasa terhadap yang kiri. Mana kuasa? Mana belakang kanan ni? Catat amalan kebaikan. Mana lebih hebatlah daripada catat kiri itu dosa. Maka jika hamba itu berbuat dosa, maka yang di kiri bertanya kepada yang kanan, apakah saya catat? Jawabnya, jangan sehingga berbuat lima dosa. Kemudian jika berbuat lima dosa, tanya lagi, apakah saya catat? Jawabnya, biarkan sehingga berbuat kebaikan. Nampak? Maknanya hak belah kiri, hak kalah tu terpaksa mengalah. Nak ceritanya, kasihnya Allah kepada kita ni, tercatatnya kebaikan. Kemudian jika berbuat lima dosa, tanya lagi, apakah yang catat? Jawabnya, biarkan sehingga berbuat kebaikan. Maka apabila berbuat kebaikan, maka malaikat yang kanan berkata, kami telah diberitahu bahawa satu hasanah kebaikan, pahalalah, satu kebaikan pahala tu mendapat 10 kali lipat ganda. Allahu Akbar. Kerana itu, kita hapus lima sebagai imbangan dari dosa yang lima, dan kami catat hanya lima hasanat. Maka di situ syaitan menjerit berkata, bilakah saya akan dapat menjerumuskan anak Adam? Nampak tak tuan-tuan? Maknanya, pahala tu tercatat. Syaitan nak suruh catat dosa tu sebab nak suruh, nak heret kita masuk neraka sama dia. Ini ceritanya pemurahnya, beratnya, gagahnya, hebatnya pahala kebaikan yang kita buat tu. Catat tu. Nampak tu? Mana beri kemenangan kepada kebaikan. Lepas tu kalau kita ambil wuduk tuan-tuan, kita ambil wuduk, kita sunat baca doa. Ya Allah, ampunlah dosa tangan kanan aku ni, ya Allah. Berikanlah kitab daripada tangan kanan ni, ya Allah. Ya Allah, ampunlah dosa tangan kiri aku ni, ya Allah. Jangan kau beri kita amalan dari tangan kiri. Ini dalam kitab, dalam surah Al-Waqiah ada sebut kan? Mana golongan kanan, golongan kiri. Golongan kanan apa dia? Kebaikan, syurga. Golongan kiri mana? Kejahatan, neraka. Wa ashabul yamin, wa ashabul syimal, wa ashabul syimal. Itu pun surah Al-Waqiah tu perlu dibaca setiap malam. Kata Syekh kami, Syekh Zainal Sri Ramli, untuk memberi kekayaan, baca surah Al-Waqiah setiap malam dulu tidur, amalkan. Lepas tu, lepas semayang baca 3 kali atau 7 kali ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja, sampai habis. Tak akan jatuh miskin. Dan nak lagi, baca lagi surah, 3 surah iaitu wal asri, li'ilafi quraishin, lepas tu kul a'udzu bi rabbil falaq. Itu untuk murah rezeki. Kalau nak murah lagi rezeki, apabila selesai azan subuh, kita semayang sunat subuh 2 rakaat, baca zikir ni, subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim, astaghfirullah, 1 kali. Itu Habib Al-Idrus. Banyaklah Habib. Itu Habib Umar pun sebut. Maknanya sebelum kita nak komat tu, maknanya selepas azan, selepas solat tu, kita lambatkan sikit bagi peluang untuk kita zikir. Sebab di antara azan dan komat subuh tu, mana banyak zikir-zikir yang perlu kita baca. Antara lagi baca Bismillahirrahmanirrahim 21 kali. Siapa yang ada hajat, kata ulama, baca sebelum komat.
Tapi zikir tadi tu, siapa yang baca itu kata Habib, subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah 100 kali sebelum qomat, selepas main sunat subuh, sunat fajar. Sunat fajar tu lebih baik dunia dan isinya. Tapi tambah lagi, mana siapa yang amal istiqamah, maka diberi rezeki, murah rezeki, dan dia akan menjadi kaya, tak akan jatuh miskin. Boleh? Mudah. Subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim, astagfirullah. Itu zikir rezeki dia panggil, zikir menjemput rezeki. Boleh? InsyaAllah kita amal lah tuan-tuan. Jangan tanyalah, kadang-kadang ni kita tak, kadang-kadang kita ni bila sebut amalan, dia tanya dah, apa saya dapat? Belum beramal, tanya dah saya dapat. Itu orang kita ni. Lagi satu itulah. Sebab tu kata ulama, kita buat amal, jangan kita tanya berapa kita dapat. Sama juga kita bagi sedekah apa. Kita kena tanya berapa kita beri, jangan kita tanya berapa kita dapat. Faham tak? Ni kita tanya, saya buat ni berapa kita dapat? Oh, duk tanya dapat, belum buat lagi. Ha, itu kata Syekh Zainal Asri kata, kita buat amalan ni, macam amalan-amalan yang dia bagi, mimpi, bila, kalau buat gini saya dapat. Jangan tanya, buat amal dulu. Ni belum beramal lagi, kita tanya dah, dapat apa. Ha, beramal lu istiqomah, sampai waktu masa Allah bagi istiqomah. Jadi kita tu perangai penyakit itu tu. Bila tanya orang, ni dapat apa, amal lah. InsyaAllah amal istiqomah. Bila Allah bagi, Allah tengok istiqomah. Boleh? Jangan tanya lah. Saya pun tak boleh nak jawab. Bila Nabi pun tak boleh jawab. Bila amal. InsyaAllah suatu masa kita istiqamah, Allah tengok kita istiqamah sungguh-sungguh, Allah akan bagi. Bila? Kalau tak bagi pun dunia, Allah bagi akhirat. Nah, ya. Kita kira nak cepat, you know. Kira macam min segera. Tak boleh tuan-tuan, istiqamah. Tetap dapat pahala. Walaupun fadilat tu kita tahu, kita amal, bila masa kita tahu, terus amal insya-Allah. Sama Syekh Zainal kata, kita ada amal-amal untuk mimpi bertemu Rasulullah. Baca ya dalam sujud, baca gini-gini, mimpi bertemu amalan baca bertemu Rasulullah. Tak apa, jangan tanya bila, amal. Suatu hari Allah akan bagi. Dengan syarat istiqamah. Jangan tanya bila. Belum beramal lagi tanya bila dah. Bahaya tu, penyakit tu. Ya? Nah, baik tuan-tuan. Baik, saya rasa sekat tu dah. Sekat tu, insyaAllah. InsyaAllah saya janji, kalau saya tak lupa lah. Janji tapi tak lupa. Saya akan bagilah foto step yang kata Guru Abbas kumpul tadi, Fadilat dia usah. Saya pun amal ni, insyaAllah. Saya nak cakap tak amal, tak berani. Takut kata ustaz beri suruh amal, berani amal. Tak berani nak cakap, tak amal. Tapi kalau dah amal, berani cakap. Sama lah. InsyaAllah. Kalau saya terlupa, minta peringat lah. Tuan Haji Nizam, peringat saja. Kata, sebelum kuliah akan datang, ustaz jangan lupa putus set. Kadang-kadang lupa, banyak fikir. Kata orang Perak, banyak memikir. Okey, jadi sekadar itu saja tuan-tuan. Selamat beramal apa yang kita dapat malam ini, insyaAllah. Teruskan tuan-tuan, teruskan usaha kita, apa aktiviti kat masjid. Masjid inilah untuk tempat untuk membina rohani kita, untuk kita takarrub ila Allah, untuk kita dekat dengan Allah, insyaAllah. Kita sentiasa dalam rahmat Allah SWT. Atas dunia ni tempat yang rumah yang paling hebat, yang paling besar, yang paling mulia, tak ada tempat lain tuan-tuan, masjid. Jadi kita sama-samalah. Orang kata kaki semasjid, kaki surau. InsyaAllah. Segala apa yang kita buat dalam masjid ni, segala apa yang kita sumbang, besar ganjaran di akhirat nanti. MasyaAllah. Daripada jawatan pengerusi ke, imam ke, hak tak ada jawatan ke, apa semua terlibat dengan masjid ni, semua diberi ganjaran besar. Walaupun kita buang tak cicak pun, besar ganjaran dia tuan-tuan. Yang mana zaman Nabi, sapu. Seorang perempuan tak ada kerja pun dia sapu. Pagi-pagi dia sapu sampah kat masjid. Nabi sallallahu alaihi wasallam bermimpi perempuan tadi masuk syurga. Masuk syurga tuan-tuan, tak ada jawatan pun. Dia jaga kawasan bersih masjid. Allahu akbar. Apatah lagi kalau kita jadi imam, bila jadi siok berkhidmat dengan masjid sampai mati, jangan risau. Yang penting kita ikhlas dengan Allah. Bukan kita bertugas masjid bukan kerana jawatan, kerana Allah. Tu je. Jaga situ je. Jangan gelincir. Bila gelincir hancur. Tu je. Okey. Insya-Allah sama apa saya pun, insya-Allah. Jadi sekata itu saja tuan-tuan, perkongsian kita pada malam ini. Semoga Allah memberi
kata taufik dan hidayah, dan sentiasa kita sentiasa dalam keadaan beriman kepada Allah Subhanahu taala, dan kita mohon kepada Allah Subhanahu taala dengan asbab kita hadir dalam kuliah ini, kita termati dalam keadaan husnul khatimah. Allahumma amin insyaallah taala. Jadi saya mohon ampun dan maaf dan salah dan silap.